Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil abrar wa miftahi babil yasar, Sayyidina wa Maulana Muhammadinil Mukhtar, wa ala alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar. Adada ni'amillahi wa ifdalihi. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, para tokoh masyarakat, tokoh agama, para undangan, kaum muslimin dan muslimat, jamaah Masjid Al-Markaz ini. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita menghadiri Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sudah tentu ini adalah merupakan manifestasi dari cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira tidak ada yang lain yang memotivasi kita untuk menghadiri acara-acara maulid. Saya biasa menyebut maulud, ya, karena itu yang sangat familiar di tanah Bugis ini. Mammaulu. De' nengka to makkeda mammauli. Ya. Anre gurutta, to panritata, Gurutta Abdul Muin Yusuf, kumai Gurutta Babaja, Gurutta Bodalle, de'gaga makkeda maulid, makkeda manengmi to mammaulu. Ya. Dan saya mengkaji istilah ini. Ya, sebenarnya di dalam kitab-kitab turas Siratir Rasul, itu memang dua istilah itu dimunculkan. Ada Maulidur Rasul, ada Mauludun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tapi yang paling awal itu sebenarnya ada Mauludun Nabi. Ya, belakangan baru muncul istilah Maulidur Rasul. Ya. Jadi, tidak salah lah kalau kita pakai dua-duanya. Nah, cuma saya ingin mengembalikan tradisi nama yang dipakai oleh ulama masyarakat kita di Tanah Bugis ini. Yako makkedaki maulid, ya, bettuanna ajajingenna Nabitta. Nah, iyarega onronna jaji, iyarega wettunna jaji. Nah, jadi kita bicara sekitar itulah. Ya, kelahiran, ya, waktu, dan tempat. Nah, ikia narekko makkedaki maulud, alena Nabitta. Nah, jadi makkedaki maulud, bettuanna bicaranna Nabitta. Jadi yang kita bicarakan itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya yakin bahwa ulama kita itu berijtihad untuk membuat istilah ini, itu karena di dalam ajaran agama kita, hubbur rasul minal iman as-sadiq. Mencintai Rasulullah itu adalah kesempurnaan keimanan kita. Seperti yang disebutkan di dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Ya. Dalam bahasa kita, de' nasukku teppe'ta narekko engka mupi ero pappujitta ri Nabitta, cau'i. Pada-padanna pappujitta ri baineta, lakkaitta, tomatoatta, ana'ta. Ya, apabila ada kecintaan kita melebihi kecintaan kepada Rasulullah, itu maknanya keimanan kita masih cacat. Ya, keimanan kita itu belum, ya, sempurna. Nah, itu sebabnya ulama kita mengatakan mencintai Rasulullah itu adalah kesempurnaan iman kita. Jadi saya yakin itu yang mendorong kita semua dan ulama kita dahulu membuat tradisi maulud ini. Kuammengngi nasimata makkassa iro ri atitta ro. Makkeda iyaro Nabi Muhammad suro mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Sa itu akidah itu. Yako engka tau makkeda Muhammad tau biasa mi, bahaya itu. Ya, nasaba de' gaga ware makkeda itepperiwi Nabitta sebagai manusia biasa, ndak ada. Yang warid adalah Nabi Muhammad itu adalah seorang rasul. Itu sebabnya syahadat kita, kesempurnaannya harus ada asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ya, narekko engka tau melo, apa namanya, masuk Islam atau kembali kepada Islam, uppanna nasyahada makkedami asyhadu an la ilaha illallah, napajaini, de'pa tu nattama selleng, de'pa tu nalisu ri asellengenna. Dia harus sempurna. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ada juga riwayat sebagian sahabat, "Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Nah, jadi begitu pentingnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam simata irampe-rampe. Nasaba tuo mopi Nabitta, simata irampe-rampeni ko sahaba'na. Maderri narekko purai mabbere pengajian, dia panggil para syair-syair, ahli syairnya untuk menyatakan pujian ataupun kata-kata yang baik, ya, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk pamannya sendiri, Sayyiduna Abbas. Waktu itu ada riwayat mengatakan belum lagi menyatakan sebagai Islam, tetapi selalu menghadap kepada Rasulullah. "Ya Rasulullah, upoji sedding narekko urampe-rampeki riolota." Nah, makkeda Nabitta, "Silakan." Narampe. Nah, jadi iye termasuk maulid, termasuk peringatan maulid. Sahabat-sahabat e riolo, wettunna mate na Nabitta, de'ni gaga Nabitta, de'na mua na minggu-minggu ri masigi e ipaddeppungeng alena ro para sahabat dan minta, ya, para ahli-ahli bahasa itu untuk mengungkapkan bagaimana respon kata-kata yang baik kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi saya kira ini merupakan adalah isyarat makkeda de' namarigaga to mammaulu, bettuanna de' namarigaga simata irampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan kita bersyukur sejak adanya maulid ini, maulud ini, ya, sejak itulah umat Islam merayakan bukan hanya di bulan Maulid atau Rabiul Awal atau Rabiul Anwar, tetapi sampai ke bulan Jamadi Tsani. Jadi patampulekki simata mammaulu. Nah, idi umma'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pole riolo. Ya, pole riolo. Ya, patampulekki purairo, Isambungi si, ipassukku i maulu'e, nasaba Isra Mi'rajna Nabitta. Kita Isra Mi'raj lagi. Isra Mi'raj sampai masuk bulan Ramadan. Ya, bulan Ramadan ya sudah tentu kita ya banyak terkait dengan puasa. Malah di bulan Ramadan ini kita terkadang membuat ya satu ceramah khusus untuk Nuzulul Quran. Artinya munasabat-munasabat Islamiyah seperti ini itu adalah merupakan perkara yang dibolehkan di dalam syariat agama Islam dan sangat kuat dasarnya, baik di dalam Al-Quran maupun di dalam hadis. Ya, biasa ubaca ku YouTube e, engka tau ero sebagai karena tantakki idi mammaulue. Nah, coba datangkan satu ayat atau satu hadis yang menyuruh kita bermaulid. Memang tidak ada yang menyuruh, karena ini bukan perkara wajib. Suruhan itu wajib. Tetapi ada isyarat bahwa perkara itu adalah perkara yang baik yang dilakukan oleh umat Islam. Kita teringat Suratul Asr. "Wal asri, innal insana lafi khusr," ila akhir surah. Beliau ibaca iya. Iyaro idi narekko okkomi terjemahanna ibaca, makkedami wal asri. Ya, demi masa. Karena kan masa itu semua masa. Ya. Ada juga demi waktu asar. Tapi de napatterru iyaro aga hakikina nengka natanroang Nabitta, nakkeda arajang Nabitta, Puang Allah Ta'ala, assarae. Makkeda sesana anre gurutta patafsirewe, nasaba assara'ni lino wettu ero, najaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jaji makkeda wal asri, demi kedatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umur dunia sudah asar. Wettunna macawe'ni mangaribi. Nabitta, wettunna Nabitta siagani tau makkokkoe. Ya, sudah 15, 16 abad. Nah, wettunna Nabitta ipapole, umuru'na lino iye assara memenni. Ya. Assara'ni bettuanna macawe'ni mangaribi, macawe'ni labu essoe. Macawe'ni esso kiame maksudnya. Ya, jadi de'to naperlu itu isappa, esengnge tanra-tanranna, aga esennaro, akhir zaman. Nasaba kedatangan Nabi itu adalah akhir zaman. Ya, jadi wajarlah kalau kita sekarang ini di akhir zaman, nasaba Nabitta pole, nah, Nabitta dilahirkan di dunia ini, itu memang sudah merupakan akhiruz zaman. Ya, akhiruz zaman, cappa'na ni wettue, tania pamulanna. Ya, tania pamulanna wettunna iye lino iye. Makkedaka bettuanna, napoleki Nabitta, nasaba okko akorangnge de gaga rampe makkeda jajiwi Nabitta, de gaga. Ya, de gaga makkeda ero Nabitta narampe alena makkeda, "Lima tasumu yaumal isnaini ya Rasulullah?" Magi tappuasangngi esso Aseneng? "Li'annahu wulidtu fihi." Nakarenai jajiakka, jaji ada kata-kata wilada, ada kata-kata maulid, maulud. Nakia ko Korangnge de gaga. De gaga irampe makkeda Nabitta ijajiangngi ri lino, de gaga. Makkedami, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum," ila akhiril ayat. Napoleiki tu mennang sewwa suro min anfusikum, pole ri bangsamu. Engka to baca makkeda min anfasikum, pole ri manusia yang paling mulia di dunia ini. Ya. Jadi makkeda Nabitta, napoleiko tu, laqad ja'akum. Ayat lain, laqad ja'akum nurun wa kitabun mubin. Napoleiko tu mennang sewwa cahaya nennia kitta mannessa-nessa. Iyaro nur bettuanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu mpawai anre gurutta engkani butu salawa Al-Anwar, pappada bacangki onaro. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar, ila akhiri. Saya kira sudah banyak yang mengamalkan. apa namanya, salawat itu. Jadi itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Detto na perlu simata ibicara iyaro makkeda Nabi Muhammad tau biasa. Detto na perlu. Nasaba detto gaga ko jorie. Ya. Memang engka narampe Nabitta makkeda, narampe Puang Allah Ta'ala, "Qul ana basyarum mislukum yuha ilayya." Poadai Muhammad, poadangngi Muhammad tolinoe. Makkeda iye tauki tu pada-pada iye. Degaga bedana, tau manre, minung, ya, engka benena, jokka-jokka mo mappasa, dan sebagainya. Bettuanna tuo pada-pada idi. Na iyakia ingat, iyaro Nabitta weddingngi napahang wahyunna Puang Allah Ta'ala. Yuha ilayya. Nah, dan inilah yang menjadikan Nabi itu istimewa. Nabi itu innahu basyarun walakinnahu laisa kal basyar. Tau pada-pada idi, naika de' napadaki. Ya. Anre gurutta Abdul Muni ngerang mopa iyaro. Ako narampe padani batue naseng. Ako batue, tapi ibandingi permatae, batu maneng mua, tapi engka permata yang sangat bernilai. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi narekko ibicarai Nabitta itu, degaga cappu'na. Ya, degaga cappu'na. Nasaba birittanna Nabitta iyaro iruleweng rapi idi, wettunna jaji lettu ri amatengenna, 63 taun, taun hijrah. Narekko taung Masehi pappada ipakedi makkukkue, 61 taung, beberapa tahun, beberapa bulan. Bukan 63. Ero 63 itu tahun hijrah. Ya, tahun hijrah. Ini kita makkukkue itu, de' tu gaga melo pake tahun hijrah, Pak. Malampe. Ya, 60 taung umurunna Masehi, padahal 62 itu. Nah, itu perhitungannya, itambai 2 taung. Iya narapi umurutta 50 taung Masehi, tatambai 2 taung. Itu umuru hijriata. Umuru yang sebenarnya, ya, dekengngi ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu memang merupakan khairu khalqillahi ajmain. Iyanaro tau kaminang malebbi'na sininna to ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Jaji namo malaika'e nacau to. Ya, onrona Nabitta ri Puang Allah Ta'ala maddappi ri alena. Ya, maddappi. Bettuanna purana Puang Allah Ta'ala alena. Nah, itu mpawe engka narampe anre gurutta makkeda, "Khalaqtuka ya Muhammad li ajli." Upancajiko nakarana iya, nakarana elo ulleku. "Wa khalaqtul alama li ajlik." Naiko upancajiwi alangngewe nakarana iko Muhammad. Ya, nakarana iko. Ya tonaro napake anre gurutta, de' namarigaga tauwe tawassul kepada Nabi Muhammad dan hamba-hambanya yang soleh. Ya, nakarana Nabi Muhammad, dia makhluk yang paling awal. Itu nabicara anre gurutta pattasokue, Nur Muhammad. Iya simata engkai ritu mancaji pammulanna sininna to ripancajinna Puang Allah Ta'ala. Nah, iyamiro wita terkadang engka tau narampe Nur Muhammad, samanna irita melo napasiowo Puang Allah Ta'ala. Bettuanna samanna iyaro Nabi Muhammad, engka to sipa apuangenna, nauzubillah. Kita umat Islam tidak boleh. Iyaro Nabitta makhluk to ripancajinna Puang Allah Ta'ala, to ripojinna Puang Allah Ta'ala. De' nalettu ri martabat uluhiyah ketuhanan da. Mo maga bateta pojiwi Nabitta, mo maga bateta sanjungngi Nabitta, de'to nairulle nrapi'i melo masengngi Nabitta mancaji puang. Alhamdulillah, 15 abad, de'pa gaga umat Islam yang menyatakan bahwa Nabi Muhammad itu sebagai Tuhan. De'pa gaga, tuli Puang Allah Ta'ala mopa mancaji puatta. Nah, iyamiro idi ko sellengnge, narekko irampe Puang Allah Ta'ala, mesti paccinrolai yasengnge Nabi Muhammad, nasaba mappakkoro syahadatta ro. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Jaji narekko massikkiriki, tabacai la ilaha illallah, iyaro ko atitta ro engka toi mompo Muhammadun Rasulullah. Nasaba narekko de' puang risompa salainna Puang Allah Ta'ala mi bawang, de' tu nato pancaji umma ri Nabitta. Jaji mesti ipadonrangi ro dua temmassarang. Ya, yarega dua temmallaiseng. Nah, de' nawedding ipallaiseng ero. Mesti rampe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Inatu napake anre gurutta pattarekae. Ya, siaga gana iya. Taniaka pattareka iya, naikia mega iyaro tareka-tareka ulamungi iyaro kitta-kitta rujukanna. Nah, iya mana tu napancaji la ilaha illallah. Ya, simata nabaca. Yang ketona saisana terkadang baca la ilaha illallah napassalai bacana. Terutama di kumai, ya, tana Ogi, ipabbicara Ogi iyaro la ilaha illallah. Jaji de' naga senna de' namanessa. Ya, tajwidna yarega lafalanna. Ya, padahal iyaro anre gurutta pattasawufu e, narekko makkeda la ilaha illallah, mesti mompo ri atitta Muhammadun Rasulullah. Yarega massikkiriki tapasiturui sibawa nappasetta, makkedaki Muhammadun Rasulullah, tapi tapammulaiwi la ilaha illallah. Jadi tapessui la ilaha illallah. Taputtamai la Muhammadun Rasulullah. Yarega tapessui Muhammadun Rasulullah, taputtamai la ilaha illallah. Itu gaga pasilengang iyaro. Karena melo'mi bettuanna pasilasengengngi watakkaleta, rohanitta sibawa kalima la ilaha illallah. Nah, karena narekko inaro aleta ro mancaji silasengenni sibawa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, idi'na tu ata tongeng-tongeng ri Puang Allah Ta'ala. Idi tona tu umma tongeng-tongeng ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nasaba kita takut kan, aja amana makkedaki ataka ri Puang Allah Ta'ala, padahal Puang Allah Ta'ala nasakkarekki ata. Idi'mi. Ya, idi'mi simata rampe. Makkeda ataka ri Puang Allah Ta'ala, upakata aleku. Itu penasuroki massompa Puang Allah Ta'ala. Yasengnge massompa, ipakata alewe. Massempajaki, ipakata alewe. Masyahadaki, ipakata alewe. Mapessu sekkeki, ipakata alewe. Menreki haji, ipakata. Ya mana ro tujuanna? Bahwa kita itu di dunia, manusia itu harus menampakkan bahwa kita ini adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita ini adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yako iya maneng iye itelusuri, sebenarnya namo esso-esso mammauluki sitanaja to. Ya, nah karena pentingna iyaro bettuanna yaggurui, ya, Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya, apalagi engka pakkasiwiang nebburekki Puang Allah Ta'ala riakkonsi Puang Allah Ta'ala, malaikatna, umma sellengnge. Itu salawat. Iyaro Puang Allah Ta'ala de' naparenta bangngi salawat e. Nekia alena yolo massalawa. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Malaikatna Puang Allah Ta'ala massalawa lao ri Nabitta. Nabitta, Puang Allah Ta'ala, malaikatna massalawa. Nainappani narampe parentana. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tapi tapadecengi pahanna iya aya'e. Tania tu salawa bawammi. Mesti engka to bere sellenna. Ya, sallu alaihi wa sallimu taslima. Jaji, narekko massalawaki, mesti tapaccappurigi, tapadappirigi sibawa bere selleng. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Rasulillah. Nah, jadi selalu ada tuh salawat dan taslim. Dena wedding seddimi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, cukup. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali. Cukup. Ndak. Allahumma sholli wa sallim. Ya, wa sallim. Imitu narekko to mattahiyya, ya, samanna degaga bere selleng ko tu. Ya, samanna degaga nasaba purani mabbere selleng sebelumnya. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Baru asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya, biasanya Allahumma sholli sibawa barik, barak, mubarakah. Itu tambahan mani ero. Nah, tambahan. Nah, iyakiya yang wajib narekko to massalawa, salawa sibawa bere selleng. Salawa bettuanna pammase lao ri Nabitta, mabbere selleng pappassalama lao ri Nabitta. Makkedai anre gurutta Ambo Dalle, tania parellau doang tu salawa'e, tania. Pakkasiwiang. Ya, pakkasiwiang narekko massalawaki ri Nabitta, ero Nabitta ro pada tolo narekeng pennoni pammasewe ri alena. Pennoni pappassalamae ri alena. Jaji narekko massalawaki, mappassalamaki, lesui lao ri bacaengngi ro salawa'e ro. Bukan kepada Nabi. Ya, pura to seddi wettu saya dikirimi surat oleh orang-orang yang beragama lain mengatakan, sisala je tu Nabi Muhammad sibawa Nabitta idi'e. Nah, nabinna, nah, Nabitta muto je sebenarnya, Nabi Isa alaihi salam, tapi sisala naseng. Yapun Nabi Isa naseng juru selamat mettoi ha. Ya, yapun naseng Nabi Muhammad, pada idi mi tu mello doangengngi. Allahumma sholli wa sallim, maka tanrana de napahangngi. Ya, de napahangngi ro salawa'e ro. Nasengngi yello doangeng Nabitta. Tania pakkasiwiang, passuroanna Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi narekko massalawaki, jangan dianggap mello doakka Nabitta. Ya, pada tu itu narekko engka tau mate, rahimahullah, almarhum. Nah, tania itu makkeda tongeng-tongeng riamaseini iya itu mate, ndak. Mamuare riamasewi. Jadi lapalenna bahasa Ara'e laing. De napada lapaletta idi. Ya, jadi nawedding bettuang itu rahimahullah, manessani namaseinna Puang Allah Ta'ala iya itu matewe de. Nah, makkedami mamuare namasewi Puang Allah Ta'ala iyewe wuju'ewe. Ya, makkuamero pahangenna. Ya, bukan bermaknanya kita memahami secara, apa namanya, lissubut, untuk menetapkan, tidak. Banyak doa-doa seperti itu. Nah, salawat juga seperti itu. Nah, itu mpawe anre gurutta engka makkeda, makessingngi narekko makkedaki sallallahu alaihi wasallam. Fi'il madi, idi engkae bacata cedde, fi'il madi pake. Bettuanna manessani iyamasei passalama Nabitta. Nakko makkedaki Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad, eh Puang, tamasewi kasi, tapassalamai. Iyaro pahangetta idi nasaba ipahangi bicara ogie ma, ilo doang Nabitta. Itu bukan sebenarnya Allahumma sholli wa sallim. Eh Puang, manessani tu tawerenna pammase ri Nabitta. Manessani tu tawerenna appassalamakeng. Jaji tawereng tokka iya pammase. Jaji ero parello doang ero, okkomi aleta. Nah, okkomi aleta, ero pahangenna ero. Ya, bahasa ero. Nah, jadi pahang pada bicaratta idi ndak. Ya, kita harus kembalikan nas teks itu kepada makna yang sebenarnya mengikut acuan atau kaedah, ya, bahasa Arab. Ya, sekarang ini sudah menurut penglihatan saya lah, ya, di YouTube, di Facebook dan sebagainya. Mega senna ni kasi ero bettuanna, maga senna ro tassala. Ya, memahami kata-kata yang lumrah yang kita pakai sebagai ibadah, yarega salawat, yarega doang lao ri Nabitta sallallahu, ri Puang Allah Ta'ala. Ya, lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, ini yang perlu sebenarnya. Sebab simata dibaca-bacai. Ya, engka tona rekeng suroki, rekko tabaca iye, aga senna, salawa'e, wekka 70 ele'e, wekka 70 ri arawengnge, tellungessomi leppe manenni inretta. Nah, kan de nattamakkalengngi iyaro. Ya, padahal kaedana anre gurutta. Kaedah, ini kaedah umum ulama ahli sunnah wal jamaah. Uppanna engka ibadah ipapole, narampei mawoppo senna pahalana, mega senna pahalana, hadis palsu itu. Ya, jangan diterima itu. Nah, mega tu mappakkoro. Ya, mega ibaca-baca bawang wekka lima wekka eppa, tama ko tu suruga. De' na mungkin tamangngi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Pekkogi melo iruntu pammasena narekko iya bammi ribaca. Tidak to massempajang, de' to maga mega rupa-rupanna perintahna Puang Allah Ta'ala untuk mendapatkan rahmat itu. Nah, jadi ini yang perlu sebenarnya, mindset, pemikiran kita di dalam memahami agama. Terutama sekarang ini orang terlalu bebas, apalagi dengan adanya, apa namanya, media sosial yang bertebaran. Mancaji pandawa manekki idi ma-WhatsApp. Karena cedde bicara agama, isiarkan toi, padahal belum tentu cocok. Nah, madosaki itu. Nasaba tapapahangiwi tauwe anu salah. Jadi saya pikir jangan tertarik untuk share. Kalaupun ada yang bagus, pahami itu. Narekko de'pa namanessa, tanaiwi anre gurutta. Ya, tanaiwi anre gurutta iya weddingnge ipercaya. Ya, ipercaya ri atongengenna paddissengenna. Ya, sebab ada itu. Ya, mega to makkukkue macca senna'ni mabbicara agama, macca senna'ni bettuanna siarkan iyaro bicara agama ero hanya lantaran media sosial ini. Ya, media sosial. Mega toni ero, ya, termasuk saya sendiri. Ya, banyak kalau saya berikan, apa, sedikit penjelasan tentang ini, naseng, ya, anu naseng makkeda ko WhatsApp, mappakkue naseng. Nah, maka de' napakkutu. Ya, de' napakkutu karena itu di WhatsApp, di apa segala, terkadang engka tujuan tertentu. Bukan untuk memahamkan agama yang sebenarnya. Jadi saya masih berpegang, makkeda yero idi tuammengnge, makkatenniki bettuanna narekko engka de' tapahangngi, aja takko aga senna, Yahoo massappa, aja takko internet e massappa. Kita tanaiwi gurutta yang bisa dipercaya. Bisa ditanya melalui WhatsApp, bisa ditanya melalui, apa namanya, pertanyaan-pertanyaan melalui handphone kita, bisa. Ya, saya sekarang ini karena lama di, apa namanya, di Malaysia, lama di Brunei, masih sampai sekarang ini. Kalau hal-hal agama yang mereka dapatkan di sana, dia tanya, "Bagaimana ini, Ustaz?" Ya, ada pandangan seperti ini. Tapi maderri kere-kere ka narekko anu pole Indonesia, nappa ka nakiring, makkeda maga pendapatnya, makkeda aja bana tabati itu. Ya. Sebab anu pole ku mai. Nah, sebab ini YouTube ini kan tersebar seluruh dunia. Ya, nabaca semaga pandangatta ya, pakai aja bana tabati-bati. Ya, de' naparellu. Ya, itu makko itu. Nah, itu pandangan yang bisa merusakkan, ya, umat Islam. Saya sengaja sebutkan ini karena ini yang menentukan, saya lihat, sikap beragama kebanyakan orang-orang awam di dalam beragama Islam ini. Termasuk sempajatta. Saba' engka to iyaro tau bettuanna, iya to haro napoji ro makkeda iyana cocok senna sibawa sunna'na Nabitta. Iya cocok senna sibawa haddese'na Nabitta. Iya itu napakewe tu gurutta Imam Syafi'i, gurutta iye yang kemopi rekeng anunna cedde. Yang paling, apa namanya, mengelirukan kita, yarega merasa kita tidak baik karena mengatakan Nabi, pangulutta, apa namanya, Imam Syafi'i, tania hadis Bukhari napake. Tania hadis Muslim napake. Padahal pekko engka Muslim ka Bukhari wettunna Imam Syafi'i. Na yolo Imam Syafi'i na Bukhari Muslim. Bukhari Muslim maggurumi. Ya, ko anak guruna Imam Syafi'i. Maggurumi. Jaji makkeda anre gurutta tu panritae, sininna haddese napakewe anre gurutta pappikkihie, iyana iye pae, Hanafi, Hambali, Maliki, Syafi'i. Sininna napakewe ko pikkinna, itu haddese samaneng. Namo de' narapi Bukhari, mo de' narapi Muslim. Ya, na karena lebih hebat pi pahangenna ko haddese pangulutta Imam Syafi'i, pangulutta Abu Hanifah dan sebagainya daripada iyewe pahaddese munriye. Ya, jadi ini apa, perlu saya sampaikan, ya, nah, karena banyak, ya, masalah-masalah yang timbul, terutama di dalam kalangan, ya, kita umat Islam yang beribadah. Ya, katona kasi nite tau matinulu massempajang magai. Bobbo bawami jitu agamu senna, linromu. Ya, uttu'mu, narekko mappakkumi tu sempajammu tu. Ya, de' natarima Puang Allah Ta'ala. Nauzubillah. Jadi ini semua pernyataan-pernyataan yang boleh merusak. Inaro parellunnaro simata irampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nappa niro Nabitta, ya, wale cedde ero anu, hadis yang sering dikemukakan itu. Makkeda Nabitta, "Shallu kama raaitumuni usalli." Ya, pada assempajakki, pada toha muitaku massempajang. De nakkeda assempajakko pappada sempajakku, de. De, nakarana ini ittiba, ayaseng ittiba, maccinrola. Maccinrola. Engka toni ro bettuanna yaccueri, engka tona de. Itu maccinrola senna. Inaro nabahas anre gurutta pappikihie. Oleh karena itu saya masih, ya, lagi berpegang makkeda sininna itu sara essa sempajang itu, makessing mopi itu nasusungi anre gurutta Imatta Syafi'i sibawa anak-anak gurunna. Iyarega nasusungi anre gurutta Ambo Dalle, na iya tu pikiran-pikiran, ya, simata, apa namanya, seakan-akan berbeda. Ya, meyakinkan orang, iyemi situru sibawa sunnahna Nabitta. Padahal sangi sunnah, tania haddese. Aku makkeda Nabitta, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidina al mahdiyyin," ila akhiril hadis. Nesseriko tu mennang sunnahna, ya, Nabitta. Tania sunnahna, busa haddesana, bukan. Makkeda, nesseriko tu mennang, makkatenni massei salompe'na carana Nabitta makkiagama. Ya, makkotoro para sahabatna. Ya, jadi para sahabatna. Tania bawang Nabitta, naike sahabatna. Saba engka maneng tu ijtihadna, sahabat engka to ijtihadna sesuai dengan, ya, perkembangan. Nah, sesuai dengan perkembangan. Itu na mega makkokkoe seakan-akan wettunna mia Nabitta melo accueri. Nah, de nengka napogau'i Nabitta itu. Pada ni maulu na, de nengka na maulu Nabitta. Padahal egana maulu'na narekko irampe pada onaro rampe mammulang. Simata mammaulu Nabitta. Wettunna simata irampe-rampe Nabitta, wettunna tuo, wettunna mate sahabat-sahabat simata irampe Nabitta. Jadi de gaga alasan ero. Ya, makkotoro paimeng yasengnge sunnah. Ya, yasengnge sunnah sekarang tren, terutama generasi-generasi muda kita yang mau memahami Islam secara, apa namanya, cepat. Ya, ero napoji. Ya, engkana hadis ya apala cedde, engkana ayat ya apala cedde, iterangkan ni menurut toha paddissengenna, kalamanna salah. Ya, na karena de gaga dasar ilmu. Ya, jadi mega tu salah-salah batena, ya, terjemaiwi batena, pahangngi, gangkanna maga senna, napanrasai kasi tomatoanna. Ya, napanrasaiwi sumpulolona. Karena de na cocok itu, de na si cocok sunnahna Nabitta. Ya, iyami cocok e. Ya, kita ini ahlus sunnah, nasettolena ahlus sunnah. Padahal kita ahlus sunnah wal jamaah itu engka memang ni ri wettunna Nabitta. De ni pa nancaji golongan. Maka dia hanya sebagai manhaj, pendekatan bagaimana memahami agama di zaman Rasulullah, di zaman para sahabat dan seterusnya sampai sekarang ini. Nah, jadi ini yang perlu dipaham, manhaj. Ya, manhaj de tona na perlu urampengaki secara detail yang bersifat, apa namanya, ajaran-ajaran yang engkae ritu napatiwi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi manhaj ini sangat penting. Nah, jadi pappada idi ibaratna iye. Alhamdulillah kita, saya lihat tadi, ya, imamnya, saya lihat tadi jamaahnya pun, ya, mayoritas adalah mengikuti tata cara pelaksanaan ibadah mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i. Saba iya memang toro mancaji umum ri masyarakat, tamappamula riolo lettu makkokkoe. Monri mani nengka iye, bettuanna melo mappassala, melo mappabidaa, melo monri mani. Ya, monri mani. Tapi kita harus bertahan itu. Ya, kita harus mencari, apa namanya, dasar-dasar yang kuat. Nah, inaro parellunna to mammaulu, ya, supaya kita betul-betul makkatenni masse ri Nabitta. Tania bawa sunnahna, alena yonroi makkatenni masse. Jadi, alaikum bisunnati, nesseriko tu mennang makkatenni masse ri salompe'na Nabitta, carana beragama Nabitta. Nah, karena iyaro Nabitta ipapole lebo'na iwe linoe untuk pagguruki bateta tuo lebo'na iwe lino. Itu Nabitta, perana Nabitta itu begitu. Naelorekki supaya Puang Allah Ta'ala supaya magguruki tuo. Itu mpawai Nabitta manre pappada idi, biasa to malupu kasi. Wettunna nabekkemmi batue, ya, malupu. Padahal Nabitta kan ijami. Ya, Nabitta kan wedding magasenna ipanre. Nabitta engka nadeppungeng siba sahaba'na, "Ana lastu ka ahadikum." Aja ammana muasekki pada-pada de, de to pada-pada. Napodangi sahaba'na. Nainappa narampe, "Ana abitu inda Rabbi." Iya de nengka wassarang puakku. Ya, yapo idi de nengka to massarang siba Puang Allah Ta'ala, sa Puang Allah Ta'ala sibawaki. "Huwa ma'akum aina ma kuntum," dalam Al-Quran. Puang Allah Ta'ala tu sibawaki. Naekia yang kita cari sekarang ini, beribadah dan sebagainya, kuammengi nirasakan iro kebersamaan siba Puang Allah Ta'ala. Ya, iya makkuke manessa, nasaba akorangnge makkeda. Ya, akorangnge makkeda. Pada to itu makkeda, "Sininna ummakku muttama maneng suruga." Nah, itu tu paling naparelluki massempajang maga. Yang penting ummakna ko Nabitta iya. Ya, purana makkalima syahada maga. Ya, saba tama maneng. Ya, tama maneng. Maga neko mangakuki umma pada sengkonna, padahal taniaki pale umma ri Nabitta. To madoraka mi ko Nabitta. Ya, "Man ata'ani dakhalal jannah. Wa man asani faqad aba." Nigi-nigi madoraka, ya, de tu namelo tama suruga tu makkuaitu. Karena tene itu umma Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi makkoro artinya pahangetta ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi saya itu tidak terlalu ilmiahkan Nabitta sebagai manusia biasa, dan Nabitta sebagai, apa namanya, sebagai orang yang menjadi tauladan. Nasaba pura Nabitta ero mancaji contoh metto ya. Napagguruki mewai kapere'e, napagguruki tuo ri tengnga-tengngana taniae siagamata. Napagguru manekki Nabitta ero. Naloreki sabbara. Ya, narekko napoleiki susah, baik susah itu datang dari cobaan Allah ataupun datang dari sesama kita. Ya, itu nakkeda Nabitta, "Ajaban li amril mu'min." Ya. Naseng makanja senna itu ajaranna to mateppe'e. Magi na makanja senna? Narekko napolewi nyameng, sukkuru ri Puang Allah Ta'ala. Fahuwa khairul lahum. Deceng tu mapunnai. Narekko natujui sukkara, sabara, sabbarai, nabette'i, natahangi, cari jalan keluarnya. Jaji lolongeng tokki appalang asabbarakeng. Sabbarakengnge merupakan amala sikap sebagai seorang mukmin yang sangat tinggi nilainya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi saya kira ya cukup untuk, apa namanya, malam ini. Nah, sebab saya juga mau menuju Makassar, ya jangan terlalu lama nanti. Nah, mamuare, ya, sepatah dua kata ini bisa merangsang kita untuk kembali memahami ajaran agama kita yang sah. Ya, ajaran agama kita yang sudah dirintis ulama kita. Ya, dari dulu sampai sekarang ini. Mulai Nabitta, sahabae, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama, dan seterusnya sampai sekarang ini. Dan inilah mesti dipertahankan. Saya ajak kepada tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh agama kita, baik dari pemerintah maupun dari masyarakat, ya, supaya kita pertahankan apa yang sudah menjadi keyakinan kita di dalam beragama Islam ini. Dan kita harus terbuka, ya, terbuka dalam pengertian tidak perlu selalu memikirkan kejahatan, kejelekan orang lain. Tetapi baiklah kita memikirkan bagaimana supaya kita senantiasa berada di dalam kebaikan, kebenaran ajaran agama kita, ya weddingngi tiwiki lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Nah, saya kira cukup sampai di sini, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Dan sebelumnya, mari kita sama-sama berdoa. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma barik lana fi majlisina hadza, waj'al muhatan bil khairati wal masarrati wal rizqi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina, وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدتنا هذه بلدة آمنة مطمئنة وعلى رفاهية وطمأنينة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على مولانا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.